Etrɔ zu white elephant. Okay. Aha, ta edze míakpɔ be material ke tɔ tsɛa, mi have yevuwo be comparative and absolute advantage. Okay. Efia be nu ma le dukɔ me. Okay. Abe mekpɔ president eva ʋu factory ɖe nu ŋtsɔ. Le kpɔ. Eye wogblɔ be wole raw material. But it's largely about industries. Okay. It's largely about Mekpɔ be industry. president be ya utilize the existed or existing industries siwo le mía sia, yeado ŋusẽ wo. Edi be yeado ŋusẽ wo so that they can produce more and employ more hafi yewo ŋutɔ hã woava dze aɖewo tu. Well, Alo? well, that approach tse megblẽ o. Okay. But it have advantage and disadvantage. Okay. Nekpɔ Nana Addo's time hã, wo start one district, one One factory. factory. But the main rationale enye be, that time menɔ project aɖe dzi. Ta míedi be mía identify potentials wo le every district. Okay. Míakpɔ ɖe every district ɖe nu kawo produce na agble kawo dena. Wo dena le afi ma. Nu ka míata add value to it. Okay. Ekpɔe ɖa. Okay. Ta nenema dze ne wɔ one district one factory ya. Okay. Gake wometɔ va nenema o. Okay. Factory ketɔ le existing wonye factory xoxo kpakple tiɔ eya ko va paint Ova. kple tiɔ katã ko ya gblɔ ba Yewo one one district one district one factory. factory. Nyemedi be President Mahama nawɔ the Etɔtsi same nazu thing o. sigbɔ. Okay. They should leave factories for Their their owners. Their owners. Ele nyame se nam da. Okay. And dukɔ ŋutɔ na chart its own path. Akpɔ ɖa be even kra ne nekpɔ NDC executives, mm ko be constituency executives. Natan support wɔ ɖi with one tractor each, each constituency to go into commercial farming. Okay. Ele ele se nam da. Ta one constituency ɖeɖe kra tan de tomatoes gbe hafi the whole Ghana. Okay. Maka yi ɖe Burkina Faso Burkina. ava ƒle tomatoes o. I see. Ta we are not mele concept develop nyuie ɖe o. Okay. Ekpɔ politicians tɔ koe nye be la ne akpɔe ɖa be nu ka ya wɔ akpɔ ga le ye ŋutɔ hã ya akpɔ ga. Ekpɔ ga. Eya ta mele tame wu be nu ka míawɔ wòa benefit Edukɔ pete. dukɔmeviwo. Aha, eye nye problem mi ha fifi la. Wow. Eya ta ne President Mahama ta asẽ ŋkume be 24 hour economy a woa a create a platform be ame yiwo nye local entrepreneurs woa woate have access to credit facilities. Okay. That time To medi be- expand their Ɛhɛn, businesses. That time medi be government tsɛ nanɔ borrowing from the domestic market o. Because ne government bena do ga le banks wo gbɔ la fia banks wo la womaka kpɔ ga ana Small, small. dukɔmeviwo. Aha. Okay. Ta all those dynamics wo katã le mikɔ profile na dukɔ ƒe ŋgɔgbe yi. I see. Aha. Ta edɔ kɔŋ le dɔ ŋu. Menye enu me ko Oh, nya yɔ. menye ta wobe economic planning na W bo It's nye. a whole Eya lot ta of ne nye government me have good economists around you. Around you are. You You can have politicians la yɔ eɣli ko woanɔ dodo anɔ nu ko ƒom akɔndem ame yi wòale ɣesia la woanɔ wo ɖokui compare. A compare. Okay. Mía míewɔ le. Ye wòale NPP ɖe ye wòale. Aha, those are pure politicians. Ye womena dukɔ yi ŋgɔ. Ŋgɔ yi o. Ha. Ta ne okay. Ekeke ɖe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Ok, nɔvi toɖolawo, egbea míele nyawo me ku nyuienyuie ye me mieka ɖe edzi alo meka ɖe edzi be ɖɔkta ƒe nya yiwo gblɔ le míato miele eme se tsitotsito. Edze agbagba le ʋeʋia dom nyuie be miase eme tsitotsito anya aleke afɔɖeɖe yiwo edukplɔlawo le wɔwɔ alo be yiwo le wɔwɔa mía pete míakpɔ be o egbe nyonyogbelewo manyo afi yi míeɖo fi yi míele kple tɔwo ne dzideƒo nanɔ mía si mía ŋutɔwo hã míakɔ nɔ edukɔ me akɔ nɔ gbedoɖa ɖe dukɔ kplɔlawo ta. Toɖolawo, Dɔkta Wɔlanyo Mensa, economist, eya ƒe ŋkɔ is a lecturer ye ƒe ŋkɔ sem nele míele analysing the state of the nation's address. Economy ko míele gbɔgblɔ 24 hour economy, inflation kple tɔ ya gblɔ míele ebe it's a good idea, enu nyui wònyo gake hiã be ɖoɖo tɔxɛ nanɔ eye woalé ŋku ɖe nuwo nyuie ate ŋu awɔe be 24 hour wogblɔa mí katã míawɔ dɔ ame aɖewo ayi zãme agbɔ ŋdi agbɔ ŋdɔ amewo ayi kple tɔa wòanye nu yi ke ava me tututu eya gblɔ eɖɔk le. Ok, yeyi ta nu sugbɔ ta míayi dzi ne míekava be míwu nua maybe ava sam eƒete app. Eh, economy ƒe nya ma ta so far míaƒe economya ele good track dzi yina ƒe si gba. Ok. Ne 24 hour va abe leke wole gblɔ ne wòate ŋu awɔe xe dɔ hã naka va vi ɖe ame sia ame ƒe pocket a emi míele ŋgɔ yi ƒe si gba. Ok. Eh, míayi dzi kple education. Egblɔ nya ɖewo tso education ŋuti eye wònɔ gbɔgblɔ be this year yewoadze agbagba ko ŋku ɖe basic education elabe yeva kpɔe dzesi be education from the basic a ne menyo o koa ŋgɔgbe manyo o. Eya ta ebe according to eƒe speech a yewoa agblẽ awɔ nu geɖe this year na education basic. Leke nèkpɔ nya ma Oh, basic kple eƒe nyawo? Education generally a, dukɔ ɖe sia si ke di be na develop a, a develop to education me. Okay. Eya ta ne woƒe education alo sukudenyawo menyo o koa, ke dukɔmeviwo hã kpakple dukɔme ƒe nyonyo hã ele gbegblẽ ge. Okay. Eya ta le nekpɔ country geɖewo abe Germany kple tiawoa, wo have education policy alo sukudenyawo ƒe ɖoɖo nyuietɔwo Okay. le xexea me fifi la. Mekawoe? Germany Germany. kple Japan. Okay. And yewo la wo focus ɖe technical vocational education. Oh, okay. Si ke ena be nekpɔ ame ke tɔ de technical school yi kra ne wonya do le school ko ŋutɔ wo create edɔ na wo ɖokuiwoe. Ame ɖeke mede technical school vɔ ado vɔ ava nɔ tsatsa be le dɔ di o. I Ta see. nenye be government ɖe ele smart, edi be na reduce unemployment a, the best thing wòawɔ akɔe nye be ne champion technical vocational education. Education, okay. Labe fifia ne neva kpɔ xexea me katã dɔ meka li o. Grammar education a ava ɖo teƒe ɖa na de school anye school gbalo. Gake Ta mi di be ne míade asinudɔwo ƒe school. School. Practical. Aha. Wòafia Ne nuwo. Ne degree wòagbe gbɔ tse ne engineering na wò ŋutɔ ne do ne nya nu yi nava wɔ. Okay. Gake course ɖewo le fifia ne ne wɔe vɔ katã ke dze be nava nɔ ame aɖe ƒe mo kpɔm. Ne dɔ kpɔkpɔ. Be dɔ kpɔkpɔ. Ne dɔ hã ame geɖewo do le university 10 years, 15 years still wokɔ le aƒe me. Ekpɔ ɖa vɔ university education ŋutɔa menye ne wowɔe be míava kɔ di dɔ. Okay. Education ŋutɔa ne wowɔe be míate ŋu raise míate ŋu abu tame awɔ nane na mía ɖokuiwo. Okay. Gake yevuwo la wo create that standard be la we should look up to central government. Ta that mindset la eka le mía megbe ko ɖe go sɔ kple ne Christmas gbɔ woƒle koklo aɖewo da ɖi wode kawo wokɔ kusi kɔ bu dzi. Ne wokava ɖe koklo mawo le kame hã koklo geɖewo bui be yewo ka le kame ko. Eya ta nu ma eva gblẽ nu le mía ŋu geɖe. Okay. Ta mexɔe se be president a ele agba ɖe sia ɖe dzem be ne a promote technical and vocational education. Ke ne va kpɔ míaƒe free SHS nu ma hã policy ma katã hã they are all very good. Okay. Gake the cost in running free SHS kple tɔa is so high. Ale gbegbe be edze be míabu tame how to fund the free SHS kple susu be mava deny some other sectors, relevant sectors of the economy o. Okay. Eya ta free SHS tsea manye be sukuviwo ƒe ɖeɖe ƒe nya ko. Teacher ŋutɔ ƒe welfare hã must be part. Okay. Masters geɖewo le afi ma katã hã bungalow mele wo si o. House father, house mothers geɖewoa womele campuses wɔ. So eya ta ɖe mekawo le ɖeviwo monitor, mekawo le control. Eya ta school denyawo ŋutɔa manye sukuviwo ɖeɖe ƒe welfare o. Total education workers must also be factored. Eta ne mitɔ ɖe afɔ ma katã me bui be even ne nekpɔ free SHS ƒe challenges wa, school geɖewo kra classroom blocks menɔ wo si o. School geɖewo kra libraries wo mele wo si o. Dormitories wo mele wo si o. Science laboratories wo mele wo si o. Libraries wo mele wo si o. School ɖewo kra tse fence wall kra tse mele school wo ŋu. At the end of the day, ɖeviwo ɖe go dzɔna kpɔ koa, ayi ɖe gbɔme ʋu eɖewo ava trɔ zu fufɔlawo. Aha ta ehiã mía ɖoɖo. Eno gblɔ be fifia teachers wo gɔ hã woakpɔ wo gbɔ woatu bungalows abe leke gblẽ atu bungalows na teachers wo, housing krapo, teachers housing issues a edi be address wo a make sure be teacher ɖe sia ɖe krapo woƒe salary kple tɔ woate ŋu a ate ŋu axɔ Labe le míaƒe two bedroom self-contained at least teacher labe nata le afford. Labe le míaƒe ɖevi ma, exɔ gã yiwo katã nakpɔ le duwo me koe nye nye teacherwo ƒe xɔwoe nye. Si gake fifia abe míeva ɖe bubu le teacherwo katã ŋu. Ame ɖeke medo be nàtsɔ bubu tɔxɛ aɖeke na teachers o, Elabe nufialawo. Ekpɔ ɖa ne wogblɔ ko be wo sɔgbɔ, aleke wo sɔgbɔe? Dɔwɔlawo nye ta edzi hiã be míawɔ ɖoɖo tɔxɛ ɖe wo ŋu. Ne wogblɔ ko le teacher be fetu le dziƒo, dziƒoa ka? Meka yi va gblɔ, va, meka yi ɖe dziƒo va Egbɔ gbɔ. be teacher ɖe. Ha, exɔ nu ɖe le afi ma ta ehiã be míawɔ ɖoɖo tɔxɛ ɖe teacher ŋu. Elabe meva kpɔ be teacher yiwo kura sacrifice wo ɖokui le kɔƒe me geɖewo le fu kpem ŋutɔ. Ŋutsɔ mekpɔ enu ɖeka vivi nam ke educational minister kura hã ka gblẽ ye president hã gblẽ be teachers wodi be you have a package, a special woyɔ ŋkɔ ɖe nɛ meŋlɔ be package na teachers who allow themselves to be posted to deprived communities wa the education ministry wole agbo adze be woa set some packages or something na wo akɔ entice them be woayi teƒe teƒe ma ƒukuwo efi ma edzɔ dzi nam menye yewo ɖeɖe ko de should woawɔ nu mi na o doctors and nurses yiwo hã xe womedie be woayi kafra kɔ kɔƒe ɖewo me kple tɔwa Polisiwo kura ame ɖewo hã medo ne kɔƒe me o. Ta enyo be woawɔ package ma ƒuku akɔ entice alo ne wɔ sigba awɔ imbalance alo Enyo ŋutɔ elabena míewɔe nenema hafi míata the relevance of the local government. But ma katã nye local government ƒe dɔwo. Elabena ne nekpɔ míaƒe system ke mi operate fifia, we are operating a centralized system. Ta ena be metɔ le míaƒe local governments wɔ empower. Even míaƒe fiawo kura tse menya fi ka mi da wo ɖo fifi la as far as governance is concerned o. Ta ehiã be míagbugbɔ reprofile dukɔa. Ta president be resetting. Resetting. Resetting, I think full concentration must be on local governance. Local governance. Labe tsã ke mía mi have lempo kpakple tiɔ mi have tankers kple tiɔ katã and communities wo bete nɔ very neat. Fifia kɔƒe viviviwo me katã kura there are outbreak of cholera because labe ame sia ame ɖe asi le eƒe kpɔdome ŋu kpɔdome le ʋeʋẽm kple tiɔ katã mosquito le ɖeviwo katã ɖum ta malaria kple tiɔ katã nekpɔe ɖa. Ta ne mi tɔ revive the local governance system concept a ke ana be ya mi katã míagbugbɔ atu míaƒe kɔƒewo abe dugã ene. Then there will be no need dɔwɔƒewo kura tse míatui ɖe kɔƒewo me. Afi wo míakpɔ raw materials wo le koa mía develop wo. Then there will be no need for people migrating from rural areas to urban centers. Ta ana be those rural urban migration kple tiɔwoa maka nɔ anyi o. Abe zi geɖe ne ɖeviwo va dɔ mele o ame sia ame dze be ne survive. Ena be amewo wɔna prostitution kple armed robbery kple tiwo katã just to survive. Elabe dɔ mele dugã hã me. Ɖe katã ƒe dɔdeasi wònye. Ne wo be ne amegã ɖe meka yi oa, ke ele wo ka ge elabe ɖevi ma wo dometɔ ɖe ava rob wò zã me gbe ɖeka gbe. Ta nɔvi toɖolawo Top Radio 103.1 624 Top Radio Dunenyo bɔbɔbɔ show ƒe ŋkɔ sam ne le Authentic Mama ya eye míele nu ƒo kple míaƒe guest ke nye Reverend Dr. Wolanyo Mensah is a lecturer economist ye míele ana míaƒe State of the Nation address ke dukplɔla xe na nutsotso yi wòna aleke wòkɔ kplɔ dɔa ƒe ɖeka enu yiwo ka ɖo be yeawɔ kple yiwo wɔ xoxo eye wòva ƒo nu tso míele wodzaka kpɔ be ɖe nyateƒe enuawo nya le teƒe leke wògblɔa ye edua hã ele yi nyuie abe resetting wole gbɔgblɔa ele yi nyuie nene hã eya woƒo nu tso míele fifi education ƒe nyawo sukudede ƒe nyawo aleke enu gbɔgblɔ hã be edi be woazã local language na ɖeviwo basic be ɖeviwo woase enyawo gɔme le wo ŋutɔ bo degbe me hafi woatu ɖe dzi ŋutsɔ mekpɔ míaƒe educational minister Honourable Haruna Iddrisu Iddrisu. Enɔ TV dzi nu gbɔgblɔ be ɖeviwoa eya yi support woa afia nuwo le wobe degbe me be woate ŋu ase nuwo me hafi woatu ɖe dzi kple yevugbe even though ele gbɔgblɔ be English a enye yevugbea enye míaƒe international language gake fifi wole trying be basically a ɖeviwo woate ŋu azã local language so ne wose nyawo mea emi woate ŋu do yevugbea akɔ ɖe wo ɖokui me nyuie alo leke ne kpɔ. Enye very nice model. But then enu ma enu do nu ma ɖa. 3 years ago, eme launch nye ƒe bid to run as president. Ye me do susu ma ɖa but susua menye nenema exactly o le o. Enu gblɔ me le nye ba edze be mía ane ɖe most scientific books wo katã míaɖe wo me ɖe míaƒe degbewo me. Degbewo me. Abe like scientific book for instance abe how plane is manufactured. Ya wota process wo katã ya ŋlɔ nuwo ɖe ʋegbe me. Wɔme xɔe se be kaka within 3 to 4 years a ɖevi aɖe ata manufacture plane. Eke woakɔ manufacture bicycle, woakɔ manufacture moto motorbike kple tɔyiwo. Kple tiwo katã, computer kple tiwo katã. Mobile phone kple Aha. tɔwo. No Woata nutatawo, woata nu. Aŋlɔ nuŋɔŋlɔ ɖe wobe dogbe me abe ʋegbe. Woaŋlɔ ɖe ʋegbe me. Egɛŋgbe me, blugbe me. Within 3, 10 years ko Africa change kata. Yes. That is a good idea. That is really going to play the magic role for Africa. Elabe míeva kɔ ame bubu wo gbe kɔ va le mía tɔwo womele nua me se nyuie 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 ɖe o. Ah. Oh, okay. So It's a very good idea. Oh. Not eyi kra government be yawo hã nɔtɔn wɔ ya. Ya hã ade mía dzi ŋutɔ. Míade gbewo katã kra bu vɔ. Ebu vɔ. Ɖeviwo geɖewo ne va do go fifia la ko woatsi na yome se be gbɔ. Enɔ gbɔgblɔ hã be wa upgrade some A, B, B and C class nu yiwo category schools. Yes, akɔ yi A wava zu A kple tɔ so that woate ŋu atu infrastructure kple tɔ efima hã ɖe. A mindset ye labe nu ame sia ame feel be ne yevi do go le JSS a ne yi ɖe A better better senior high school. Ta nuwo ko nye be ne mi upgrade school aɖewo ko katã zu category A school A a school a. Ke na kpɔ be ame sia ame la nu yi di o la la Ati be mɔkpɔkpɔ yi fi ne atɔ afi su. sia afi. Ee, so, mindset ko ye. These are all psychological and social engineering works wo mi wɔna. Manye much more difference o. Gake nya gbɔgblɔ ɖe enya ŋu ɖeɖe yi ɖe school ŋu ɖeɖe la ana be ame sia ame de na yi ɖe school ma. Abe Mawuli school, Adisa Del kple tɔ ta ne wo upgrade the other small schools wo hã wova ɖo level ma woa emi mi katã. Zi geɖea ne wogblɔ be upgrading a, amewo gblɔ be woava tu school xɔ gãwo kple tu awo. Facility kpɔ ɖa wole. Maybe library. Library tsɛ wole grade. Wole three different stages. Ta library eketɔ nye executives woate ŋu have a lot of facilities wo kple books wo. Ne woakpɔe ɖa be playing ground. Nu mawo katã le school ŋu. Library kple Library, science lab, computer. Science laboratory kple computer kple tiwo katã. Nu mawo katã koe. Sometimes Ah, menye so bubu ɖe menye nu menye bubu kakaka ɖeke ɖeke. Gake wo katã wohiã ega. Ega. Desk ya dzi ɖeviwo nɔna hã eya hã count na. Sometimes la wo change na desk awo. Sometimes Ta nu vivi ŋutɔ ƒe wɔwɔ kɔ kpe ɖe school ŋu ko. Sometimes floor. From cement la dze wa de tiles. Tiles, Teƒewo. okay. Emi level wo change. Eh, level change. Ta menye katã. nu gbɔ Oh, ɖeke menye onyo nu si gbɔ gbɔ. ɖeke onyo. So they can Psychological do. thing koe. Okay, then that's good. Ne woate ŋu awɔe he wòanya wɔ he mía katã míanɔ comfortable be mía pete mía school ya mía school ya ɖeviwo hã akpɔ dzidzɔ ko, that is fine. Elabe ɔ free school ya ena be amewo le school de sugbɔ zɔn. Okay. Toɖolawo míele wɔna dzi yi nenye fifia hafi ne va tune in a Top Radio ƒe aʋalawo dzi ya míele nya me kum míele nu ƒo tso míaƒe president ƒe nuƒo yi ke wòva na dukɔ nutsotso yi ke wòva na nu yi wòwɔ ƒe ɖeka kple yi wòka ɖo be yeawɔ ye ŋuti míele nu ƒo tso míayi dzi eƒo nu tso Juapong Textiles eke nye nu ɖeka nye mía viawo tɔ ke míenya ele mía anyigba dzi eva yi anyigba so many years míaƒe dukplɔla ya le gbɔgblɔ be they are trying to revamp nuka Juapong Textile be wòagbugbɔ ava eye eya hã wobena create dɔ nenye be wogbugbɔ revamp a edɔ nava sugbɔ area viwo hã woakpɔ dɔ wɔ ele online a ele. Ele good ele good la be ne kpɔ Juapong Textiles awa efifia abe trɔ zu Volta Star. Volta Star. Ale gbegbe be that factory ah, is to promote cotton industry. Ye cotton industry hã yena raw materials na abe Akosombo Textiles kple etiwo katã. Ata ne mete produce enough cotton oa, definitely la affect míaƒe fabric industry. Tsatsa fi nɔ mi menye nɔ tɔwoe nɔ cotton producer. Efi ame geɖewo ele galamsey wa ta ɖe asi le dɔ ma katã ŋu. Aha, ta ehiã be mía revamp the cotton industry. Manye Juapong Textile ɖeɖe Ɖeɖe ko. ko. But I have some auxiliary works wɛ alo firms wo hã woakpe ɖe mía ŋuti. Largely edze míade ɖetifu gble. Ɖeti gble. Aha. Wokale de ya ko nya. Wobekale de si gbe tututu o. Elabe míele importation wo hã wɔa tso outside the country which at cheaper cost kple tiwo. I see. Ghana ŋutɔ mi have problem. And so ele be ne eƒe míate ŋu anɔ stable le míaƒe economy issue kple eganya yiwo ma ehiã be míatɔ mi ta wɔna ɖe ne mía ɖokuiwo produce a lot of things from Ne kpɔ within that alo. time hafi the late Kofi Annan wòava kua, meŋlɔ agbalẽ do ɖe Kofi Annan personally be edze be míakpɔ míaƒe eʋenyigba dzi because míele ʋegbe dom. Míakpɔe ɖa be enya yiwo kra katã gblɔm míele ɖi how does it affect the Ewe land? Ta meva identify be wi gble ya amewo nɔ dede kple tiwo va nɔ dzadzra wonɔ nono le kpɔdome oa. Mexɔe se be is one of the most expensive commodities outside Africa. Ta eye wokɔ wɔna atike geɖewo atike geɖewo wodona na amewo hafi wɔna operations kple tiwo katã Etsona blood wo me. Blood tonics yawo katã nyɔnuwo ƒe ɖamemi geɖewo katã wi kple tiwo kɔ wɔnɛ. Aha, so it's industrial commodity. Le Volta koŋ. Aha, ta fifia enuwo wova research a míkpɔ be Volta ƒe anyigba nyo. Ah, Aha. Adagble mi wòanyo. Adagble mi. Ene míetɔ dagble ke mi within 2 to 3 years, about 2 million people from Volta and Oti inclusively will become rich. Is that so? Yes, each person can be making at least about 10,000 Ghana cedis a month, averagely. Ta amewo meva da asi ɖe edzi o gake recently president wova o asi tɔtrɔ ke mi wotrɔ asi le ŋu le parliament is becoming a bill. Ta woana license institutions wɔ ta mi ke tɔ woada gble la woada gble under those companies. Ke ne da gblea ke company kɔ aƒle nua Aƒle. ma ne wo ŋutɔ aka lẽ. Ava nɔ dzadzra na dumeviwo. Va nɔ dzadzra kple tiwo. Eh, because those are the things wòle be Yes. míawɔ. Ta nu ma ɖeɖe la a create about 2 million jobs. Eye ne nu ma dze tome ɖeɖe ne mi tɔ monitor yi la, Volta will become the richest region in Ghana. Yes. Elabe míaƒe anyigba le very fertile for that. It is times 10 of gold or cocoa. Yes. I see. Very, very fertile. Emi woawɔ dɔ tso ŋu kaba. Ta tso Kita le afia, ʋu kaka yi ɖe Afram Place, kaka yi ɖe Ketekratsi kple tiwo. Agble ma. Along the Volta Lake. Lake ma. Ye katã anyigba ma katã is very good. Ah, emi eya ta alo is it one of the reasons ho fifia wo ŋku le Volta ŋu ale gbegbe Volta no ƒo nu ko Volta. I see. Volta region hã na nu ɖeka lia míata ŋkɔ feed the whole of Africa nye tsi. Etsia. Etsi. River Volta ya míata develop different factories abe 100 tso Dambae kaka kɔva Akɔva. downstream sa míata have 100 solid abe ke Belakwa company le water companies. Yɔwo la they go produce ko akɔ yi ɖe outside Ghana. Ah. Yes. Emi mi bɔbɔ gadzi dɔ le míawɔa. Ma ko. Oh God. The Volta region, Volta region ŋutɔ I have the most potential fifia. I realize Yes, it. most But potential. So they are kata. talking about Volta. Yeah. Ko la ame sia ame le Volta Volta. Gake Over agenda hã. Gake nu eni Western Togoland ƒe nya si ke government ŋutɔ le nua resolve wa. Ela Currently be- tsa wole ECOWAS court kple tiwo kple tiwo katã ta. Those things are Also blocking yes, ways small blocking small. ways. Nɔvi toɖolawo, amenutoametɔwo, wobe mekatsi dzi o, madidi o, míazu gatɔwo eya ta míatɔ ko nye be míanɔ gbedodoɖa dzi ŋgɔnɔlawo akpe ɖe mía ŋu koa míaƒe anyigba ahe sika vɛ na dukɔ menye sika yi woanɔ kuku etsi woanɔ gbegblẽ lɔ anye sika eke ahe ga vɛ na mía kotokuwo me. Nɔvi toɖola nu ka nye dzidzɔ na amenutoame wobe ne wòdidia the rejected stone will become the cornerstone woabe si gbe míegbe zuzu gbe eya ta dzi nu ka ɖe le mía ƒo aƒeviwo minɔ minɔ ŋudzɔ madidi crown amenutoame na trɔ elabe recent hã amenutoameviwo abrotsi kple aƒe katã wobe ŋku bia eye mekpɔ be wole nu geɖewo wɔm be amenutoamea manɔ left behind o mía mía hã míanɔ ŋgɔ Yeah, man. a develop Yeah, man. míaƒe anyigba ɖoko míakpɔ gbɔ be womana mɔ ame aɖeke sika le mía gbɔ o tsetse le mía gbɔ o abe yewo ba le edo ku be yewo le sika ɖeke ku o. Ame ɖeke tse megadzra eƒe anyigba o. Ame ɖeke It hã must mekadzra be leased. You see o wobe mekadzra anyigba na anyigba le mia sia abe leke fonye va le anyigba va le anyigba dzra eke soa wobe mekadzra mia anyigba o amenutoameviwo mi le sia na anyigba le asiwòa na ninɔ fi ma atakɔe na ale si axɔ gavi ɖe akɔ nɔ nu ɖu madidi wa anyigba katã anɔ very expensive le mía gbɔ eye woava kɔ wɔ factory kple tɔwo ya ta mi hold on meka susu be dɔ le wo fifie ko nava dzra anyigba lɔ edɔ na va wo ale gbegbe ta dzegbagba alo mesi gba. Fifia kra investors aɖewo va. You see. Atso last week kada míenɔ takpekpe wɔm kple wo. Ta madidi ko míage ɖe míaƒe nutowo me. Míakpɔ various potentials wo. Yɔ ɖewo le be yewoa form PPP agreement. Private, Ta woava kpɔ dufiawo kpakple dumeviwo. Dumeviwo. Enu ke woakpe Enu ke ɖe- anyo le fi ma ko kɔa awɔe quickly ko wo dze gɔme. Wome 50-50 ko. Eh. Woma bɔbɔ anyi dɔ nanɔ mía wò ɖe míatɔwo ƒo ga de miniti be etɔ̃ vɔ ade Top Radio ƒe aʋalawo dzi dume nyo bɔbɔbɔ show with authentic mama nɔvi toɖolawo. Nyasetɔ menya baka wònye o lɔ míatso míele nya se dzideƒo nanɔ mía si amewo particular Ghana dukɔ in whole be enuwo gbɔtɔtrɔ gbe dukplɔla be le nuwo trɔm mana na nye be ame yiwo xefe ɖe wɔna ta yɔ nye Thanks to You Computer Clinic. Thanks to You Computer Clinic a wole afi aɖe ke megblɔ be woyɔ be Kwenɔ nie Suhum. Kwenɔ enye teƒe aɖe ne yie Suhum alo le Suhum gbɔa afi ɖe woyɔ be Kwenɔ woyɔ be Kwenɔ ayi fima ava faa ke wole Asamakese mɔ dzi. Thanks to You Computer Clinic, woda dɔ vovovowo: infertility, prostate, diabetes, stroke, gonorrhea, asthma, typhoid, stomach ulcer. Wodana white, insomnia, sickle cell, severe headache, hepatitis B, A and C kple tɔwo katã. Wowɔ dɔ vovovovovovo ŋutsu kple nyɔnuwo ƒe nyawo, gbɔdzɔgbɔdzɔwo, gbagbadɔwo kple tɔwo. Nu sia nu ne kɔ yi Thanks to You Computer Clinic, call them on 0545 252 880, 0545 252 880 or 020 596 1109. Thanks to You Computer Clinic, open number Yomele 020 596 1109. Novi Todolao Akpo. Nenema ke nye Agbenyega Herbal Center tɔ wole Coastal Nungua Coastal ene kɔbu le afi sia afi wobe back to sender afi sia afi na ma ɖe gbɔgbɔvɔwo gbɔgbɔ makomako ɖe sia ɖe aɖo nu ɖe ŋuti o woade ɖo ɖe kple tɔwoa wowɔna back to sender nene yi fi ma ko tɔgbe da xɔme akpe ɖe ŋu aɖuɖu agbugbɔ tutu nua ɖe amie be wòagbugbɔ backfire na ya ŋutɔ gbɔgbɔmedɔ ɖe sia ɖe ene kpɔ be spiritual marriage le fu ɖe na wo typhoid fever le fu ɖe na wo ŋutsu ƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ yɔ wo impotence yɔ wo premature ejaculation le fu ɖe na wo alo rheumatism ye le fu ɖe na wo koko atraɖi kae ɖe fu na wo nu kae te na wo ye katã yi ko enu te o fibroid ya alo gono alo nu ka high BP le fu ɖe ya ŋkudɔ ya hernia hele ŋuti wa alo vi ɖe ko ele sneezing mana na nye be edɔ ma katã sugar dɔ ɖe sia ɖe vimadzimadzi ŋutsu kple nyɔnu ŋutsu ƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ kple tɔwoa Agbenyega Herbal Center tɔgbe da xɔme etrɔ gbɔ kple atiwo ƒe ke nyonyo ele Nungua Coastal ene ɖo fima ko tɔ na yɔe le 0591826800, 0591826800, 0591826800. Agbenyega Herbal Center wole Nungua Coastal nɔvi toɖolawo xefe ɖe wɔna ta be le mia ŋkɔ sem. Authentic Mama, le 103.1 FM. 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 Se message ya se haya ɖa ne míayi wɔna dzi míele nu ƒo kple doctor economist eye ke nye Doctor Reverend Doctor Wɔlanyo Mensa se ha ɖa ne míayi edzi na mi madidi ma ƒo mɔ na fifi la na yɔ age ɖe me babia alo kpekpeɖeŋu ƒe nyawo aɖo ɖa. Akeke ɖe kpɔ Top Radio va kɔ ɖe. No wazamedo. Top Radio kushi ne santo. Authentic Mama, le 103. Authentic Mama, le 103.1 FM. FM. No. Abe leke woe to ne le se nuwo zã medo lɔ ne ne le agbe ko godo na wɔ na ɖe eviawo amonutɔmetɔwo nuwo zã medo ha ɖe kra o. Míele clear live le Top FM online, Top FM online on YouTube, Top Media on Facebook, Top Radio 103.1 FM on TikTok. Míele live le Siana YouTube page, Siana Facebook page, Authentic Mama Fan page. Míele live le míaƒe website www.topfmonline. Mark le messages aɖewo Davi Elizabeth Dodonu ele mɔdzi kpli mí efo Ahiãble Alfred ele mɔdzi kpli mí Aƒetɔ Selom Matthew Agbanyo ebe well done authentic mama God bless you keep it up akpe na wo efo nye Selom Matthew Agbanyo Aƒetɔ Simon Wɔla eh, Aƒetɔ Ahiãble Love Mark ebe I am listening to you sister Mefa God bless you bless you too Aƒetɔ Af Aful Williams Akwesi Afrani Okese ebe yele kpɔnye live akpe na mi lɔ Tina Bella ele mɔdzi sister Tina ele mɔdzi kple mi aha Aƒetɔ Kwame Orison etso US wo katã le mɔdzi kple mi ebe Doc is doing well and giving us insight of what we don't know. Doc ebe ayiko all the way from USA ebe le mɔdzi kple mi Aƒetɔ Patrick Mancha Sosu also from USA wo katã le mɔdzi ebe we are watching you. Mama live from USA, I'm with you. Apeto Kwame, thank you so much. Apeto Francis Nyonyo Ebe, hi, authentic mama, watching you live from Medina. Greetings to all listeners. Apeto Besa Mensa, Ebe, great work, mama. Thank you. Apeto Jonathan Bete, Reverend Jonathan Bete, Reverend Bedo now, Doc. Okay. Reverend, Reverend. Reverend, Reverend Doctor Ebe Hogbenosia. Eka toke ya ina Reverend Jonathan Bete. I'm making your former spokesperson na education service. education service. Medogbe now sia Doctor ha bedogbe now. Ebe I am enjoying the presentation from Reverend. Okay. Elekponye alo miakpɔm tso Dodowa Aƒetɔ Teddy James Sedem ebe le miakpɔm Amedɔme David Aƒetɔ Amedɔme David ele miakpɔm Leo Gbedipe Gbedipe ele miakpɔm Aƒetɔ James Debra le miakpɔm Aƒetɔ alo Klagbo Klagbo James ele miakpɔm. Sister Elizabeth Ebe, good afternoon. Sister Mefa, you are doing great job for Everland and Mother Ghana. Thank you so much. Willie Tuna, ele miakpɔm Nove Akaba, ele miakpɔm Aƒetɔ Perry, okay, Dr. Perry, Dr. Father Perry Francis Azar, all the way from USA, New Jersey. Ele miakpɔm kple bubuawo katã be we are watching you. Thank you so much. Ike Wood, ebe tell him to honest to his hometown and stop that. Okay, mese gɔme ya fo. Uncle Gideon GK Risky Ebe, greetings, Sister Mefa. I am listening to you live from Baga Town, Temine. Good job done for Mother Ghana and more grace to and prosperity. Okay. Apeto Kofi Dajawa. Ebe, good evening, Sister Mefa. I am listening to you live. God bless you for your good work. Listening to you from Kaneshi and others. Ma Ayijinami. Apeto Kojo Fiagbe. Togbe Kojo Fiagbe. Opposite Top Media Office. Elemiagbola Fitogbe, I salute you. Apeto Jeffrey Gate Janja. Ebe Blessing Authentic Mama. Apeto Stephen Aduyo. Aduyo. Ebe, I am enjoying it. Apeto Adovlo Andy Pat Pat nene mekpɔe ma Adɔvɔ Andy ele mia kpɔm. Agbekovinolia ele mia kpɔm. Thank you so much. Authentic Mama, the 103.1. UN General Assembly Hall. Mashama Neruto, Authentic Mama, MFA, Top 103.1, Akakobo. Okay, mia yi dzi ye yi ta ga de minute bla ne vo nyi dog mia ayi wɔ dzi. Mɛ kuku mɛ ma bia be viɖe kae dukɔ la kpɔ nenye be miedo le IMF te alo ɖoɖoa me, elabe wobe very soon a so far míele doing well. Ma didi do ma hi míado le te. Ne míedo ɖe, nu ka wòanyo na mí? Viɖe kae wòanɔ mía? Ghana yi ɖe IMF 18 times eke zi mi mi sɔn eye míekpɔ viɖe gobi aɖeke o. Labe IMF ŋutɔa, kluvinyenye me aboyome nɔnɔ ƒe enu blibo wònye. Ne míeyi IMF tɔ gbɔ, fia míele aboyo me. Kluvi me. Kluvi me ma. I see. Labe nekpɔ be IMF kple World Bank kple Bretton Woods institution a, woƒe gawo la, wometɔ kɔ tuɔ du ɖo o. Ke woƒe gawo mi yɔm ɖe be recurrent expenditure. Woatsɔe akɔ xe efe na dɔ dukɔmeviwo ƒe dɔwɔwɔwo ko ega vɔ koe mi alo dukɔ ɖufe le country bubuwo ŋu ta woakɔ kɔ xe fewo ko ke evɔ ɖe fi mi mi. Ta IMF ƒe funds wa ekpe ɖe míawo mi stabilize na economy. Gake womelɔ̃ bea ne ega yi woatsɔ na mía ne míakɔ tu duɔ ɖo. Eya ta mate ŋu kpɔ factory ɖeka woagblɔ be IMF ye Mega. ye wokɔ tu factory ke o. I see. Aha. Ta ewa nenema ke míaƒe nunɔlawo hã menye nutɔ lie be na ga o. Ta míva trɔ zu efemenɔlawo. Ye katã yi. Aha, ye katã yi. Ta ehiã be mía a develop yevo be homegrown policies and Policies. program. Kple susu be míata nɔ te, míata nɔ mía A ɖokuiwo si. generate ga tso Enough mía ŋutɔ revenue dukɔ me. abe property rates kple tiwo. Ne míekpɔ Accra tema, Asiama kple tiwo kaka va yi ɖe Kasoa. Ne woagblɔ be eƒe ɖe sia ɖe ne anyigba le asiwòa, naxe 20 cedis na government a ɖeɖa Menye Ghana gavi o. Ghana maka do ga le teƒe ɖeke gbeɖegbeɖe o. I Ta see. but nu ma katã hã e digitization abe ya former vice president wonɔ wɔm be digitization is a very good program. I see. Economic planning la no me have data o la, You there is can't no do a way you lot. can do. Ta digitization I provide data na me as to every Ghanaian where they are, They what are, they do and for their a living. location and everything. Details. So Before we can compel them To to pay. contribute to national development. Ta ele vevie ɖe pa IMF ƒe conditionalities wa wose Ose. zi geɖe ya woƒe conditionalities wowɔe be míeda ɖe nu dzi. Aha. You don't have a choice. The choice. So because they gave you the rules. Mele abe Chinese loan o. Chinese loan hã have disadvantages. Kakekere me. Gake ye tɔ yi wa atsina be ga yi ke wo ŋutɔ ya decide Nu ni ka nakɔ nakɔ ga wɔ. kɔ wɔ. Aha. Gake IMF tɔ mele si gbɔ. Avɔ Chinese wo tsɛ tɔ nye be la ne ne default la wa woadi be nazã woƒe nunɔamesi ɖe as collateral. I I see. So that woaxɔe kaba. Aha, Enu ta kpɔ ne nunyalawoa? different. Aha, Oh, yes. gake is better. Okay. Nu ka na va xɔ ame ɖewo ga misuse. Okay. Ke maxe ɖe teƒe. Aha. Okay. You see ta IMF nu ya menye nu wònye míanɔ Dzidzɔ kpɔ be ne míedo koa. Aha. Ta ehiã dzadzraɖo blibo wɔwɔ. Ne President Mahama discipline kɔkɔ le dua kplɔ ne wòate ŋu maintain la. Discipline ke ya. Aha. Ke efia be kakaɖedzi anɔ mía si bea míata nɔ míata nɔ te. Okay. Gake ne be woava nɔ enuwo Lasi trɔ lasi ɖo ka kple woa. tiwo ka ɖomayi IMF ko míakava ƒu dua kava Ta gbe so ɖeka. far míaƒe finance minister ƒe kple Bank of Ghana míatɔ míaƒe vi doctor leke asiama Isiama. kple tɔwo le wɔwɔa wole dɔ nyuie wɔ for so far. Oh, so far, I think be this míagblɔ magblɔ be these two ministries togbɔ be Bank of Ghana menye ministry wònye o hã. Bank of Ghana kple Finance Ministry a yewo koe le Edua. Mahama ƒe eduɔ tu For now. for now. Okay. Eya ta mebui be yewo koe anye minister ketɔ wa maintain. The rest wo la president ne Ne change reshuffle wo wo kaba ne quickly kpea. Quickly because geɖewo va dze akuvia wɔ. Woƒe gbe nanɔ vava nyi. Aha, geɖewo va dze akuvia wɔ. Ah. Ta dze president na wa reshuffle quickly. Ame ke tɔ de ne wa alɔgblɔdɔa Woaɖe ɖa. woaɖe ɖa kaba. Elabe ŋutsua ŋku ne bia. Eya ŋutɔ gblɔ be ƒe ene ya menya kɔɖinu yɔ. Ta na ame ɖe mata nyo ko ele be ni ɖe ɖa. Sigbe. Ame bubu nava edzo nanɔ me wòawɔ dɔ. Mesigba. Eyi. So Gake far. mekpɔ hafi na yi dzia, mi wɔ research ɖe abe 7 to 8 years ya. Kple national security tsɛ le awɔe. Gake information ketɔwo mele public domain o. Research efia be in the next 10 to 15 years, there will be promising towns wɛ city woame etɔ̃ le Ghana. Si ke amewo woafeel be afi ma ko yewoanɔ. I see. Woame eve, city woame eve kemi le Volta. Eye gbãtɔ nye Sogankɔƒe. Evelia nye Ho. Oh, ele ma ɖo taƒe kaba kaba. Ta I see. In the next 10 to 15 years. Afi ma woadi be Yes, woanɔ. ame sia ame le Ghana Anɔ do nanɔ. comfortable. Yes, anɔ comfortable. I see. Ta Amunutɔmetɔ emi mi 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 bubura anyi kaka enu ezɔngo kake God's Ta time is the best. Mía nɔvi ketɔ le outside Siana kple tiwo katã. Ne wokplɔ investors wokɔ vɛ, woate ŋu contact wo koa, woa get me, we will help them kaka be ne wonya ko wokpɔ anyigba kple tiwo. Míatɔ mawo woadze dzi factories Siana katã ɖo. president eva ɖo Ghana dukɔ me ŋutsɔ keke ve ya ko va ɖo ye executives abe amewo gbɔna Ghana le week yiwo katã me ko woava nɔ ɖoɖo. Eme le nuƒoa wole mía ŋkɔ sem. PRO kple tɔwo, former PRO kple tɔwo ƒe ka le mía ŋkɔ sem. Wo katã wogbɔ. Míegbɔ ƒe ya ma mía nɔvi yiwo nye eviawo le fi ma xe mi be Council of Ewe Association a wole agbadze. Womeva mlɔ anyi ko le gbea dzi o. Woɖoa ŋku aƒea dzi eya ta wodzɔ ga le woƒe ɖokui me woɖu azã eƒe ɖe sia ɖe ye eƒe ya hã wokagbo ɖugbe nekpɔ be wo rotate na state to state a ya ta this year hã woyina Washington DC yewoe gbɔ host gbe this year gake wodi be eƒe ya ma yewoava aƒe eya ta wokɔ wɔna ava aƒe le amunutɔ me le ho UHAS be woava wɔ launch na egɔme ɖoɖo anyi le afi efia ƒe azãɖoɖo ne amewo votaviwo woase edɔ yi ke yewo tsi yewo le gbedzi ɖe yewo le wɔwɔ na eʋenyigba kple Ghana dua eya ta 28 of this month a míanɔ UHAS kpo dzi le ho ne yewo hã woava le woƒe agbɔsɔsɔ me eke sunu ata va miava ɖo Siana 2026 gɔme anyi wobia tso miawo ƒukuwo si be miana mia nɔvi bubuwo yewo le big big positions woava mia ɖaɖa akɔ gavi ɖewo hã akɔ va ne miakɔ awɔ nuwo ŋu tsɔ ne miaƒete miaƒoƒu abe eviawo elabe wova de dzesi be eveviwoa míele teƒewo miate ŋu wɔ nu ne mía be mía ŋutɔ míatu amu ŋutome kura government kura míate ŋu ɖe asi le ŋu gakea míeɖe asi le mía ɖokuiwo ŋu wotiti afɔ ɖe mía dzi for so long fifia ŋkuʋuʋu vava alo menye sigba ye mekpɔ be group geɖewo le vava voter minister hã mekpɔ be le dɔ dzi. Ŋutsu ma le agba dzem paa. James Gunu honourable Ele agba dzem ele agba dze ŋutɔ matiti woava mɔ dzi ne mi kpɔe ɖa be so far so good ɖe eƒe ɖeka ƒe zɔzɔ ɖe eya hã nu kawo le wɔ na mu nutoa me nutsɔtɔ ye ka vivi na wònye be ezi Anyako water project Anyako anyi tɔ me nɔ afi ma ARS tɔwo ne wokpem be mava wɔ program a etsi nya ɖo ɖe fu. Eye mɔwo kura tso eʋu kɔ yi ɖe afilawo menya vi o. Wole dzi gidigidi. Gake mekpɔ be wole dzi Wole ta dzi. Efia be nu gbonyonyo gbe amunutɔmetɔ dzime ka ɖe le miaƒo mi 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 wɔ ɖeka. Mido mía gbe, miwɔ ɖeka. Mía nɔviwo ƒete ame sia ame ne feel proud be yetsɔ amenutoa me ne míalé asi atu vote alo mesi gbea. Nenema koe. Ta míele wò hã kpe eh, Sienatɔ le kpe wò Oh, na mana fi na ma. akpe ame bubuwo tsɛ na mí Eh, ne míakpɔ wo zã ŋutɔ. ahan ne mí Míakpɔ katã wo zã. míava wɔe ne wòanya kpɔ ŋutsɔ. Ye abe yewo tsɛa wome womebɔbɔ anyi ko wole Eh. wole dɔ wɔm ale gbegbe. Wowɔ project geɖewo eke nye Siena project Eh. wo wova commissioner kple Mm. ŋutsɔ hã wogbɔ ɖewo Nyateƒe. commission gbe. Nyateƒe. Ta womeɖu nu ko mlɔ anyi le fafa me o. Wole nu ɖu le fafa me le dɔ eh, fu kpem kakea wobe aƒe ko aƒe ame ŋutɔ eƒe akple ke wobe akple koe. Eh, dumenye mesu aƒe o ɖe. Tutututututu. Doc, míaʋu mɔ na amewo woage ɖe eme. Okay. Eh, míatɔwo toɖolawo míekpɔ be conversation was so eh, interesting. Ele vivi. Enuwo míele me se tsitotsito eye dzideƒo le mía si va abe amewonutoameviwo ene elabe that is how eh, program ya stand for be nu yi ke nye amenutoame koa tɔwo tɔ eke mía project koa programma dzi míawɔe le. Eya ta mía vi, mía fo, mía tɔ, mía tɔ eya le mía dome le nuwo gɔme ɖe na mí tsitotsito le mía degbe me be míanya nu yi ke tututu dukplɔla le wɔwɔ kple nu yi ke wòbe le wɔ kple nu yi ke wòbe kagbɔgbɔgbe kple yi wòwɔ xoxo. Ne mía tɔ tsɛa míele se amenutoametɔwo ƒe akpa dzi hã míele sem aleke nuwo le dzi yi. Ne mí katã míanyae be mɔnukpɔkpɔ le mía si madidi oa, the rejected stone ava zu cornerstone Cornerstone, le yeah, Ghana dukɔ ya me yeah, kple xexeme godoo. Mía tɔ yɔm fifi lae naɖo susu gblɔ kpekpeɖeŋu yi ke nakɔ kpe ɖe ŋu nya ke le babia kple tɔ kabakaba le 020 020 242 0030 020 242 0030 alo 0303 944 864 0303 944 864 ate ŋu ayɔ le afi ma ne mía ayi dzi naɖo susu gblɔ kabakaba gake manɔ haya kɔ yi dzi na mi hafi yɔyɔ nanɔ vava. Ghana woƒe le UN General Assembly Hall. Ame sia ame neɖo to authentic mama Top 103.1 Akekebo. Akeke, akeke. Yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. This and more be coming your way. Don't worry at all. Me ebu mo na mi azɔ le phone in segment me. Woƒe susuwo, views o, comment o, babia ɖe sia ɖe ke le asi o, suggestion ke le asi o. Kɔ vɛ mi katã míalé kpɔ ne wòanyo. Yɔm le 020 242 0030 alo 0303 8 944 864 0303 944 864 alo 020 376 9562 020 376 9562 ayɔm le dzi aɖo susu gblɔ abia babia faa aleke nu yiwo nèse so far so good 020 376 9562 or 0303 944 864 or 020 242 0030. Okay, hello, Apemeto. Hello. Mel, is it on? Okay. Ewezo. Apemeto de sister. Ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Aunty ya la pastor mi le to dzi na aunty ya. Authentic. Ne me le dzi. Mami. Ne me nɔ ɖe dzo ma tso. Le dɔ wɔm tɔ. Agbagba dze. Akpe. Didi. Akpe. Na ne míado ɖe dzi nenema. Marakuyo. Akpe nɔ. Akpe nɔ hã. Ta enyawo katã ne se edze fia to dze gato na wo dzia. O didi na mu ŋutɔ la. Okay. Egbogbo nye yawo be to amugo me mía mía míava wɔ nu ya. Mía míakpɔ ŋgɔgbedzedzea. Yes. Evivi nam o, fi ma vivi nam paa. Akpe. Akpe mía nu gbe dodo ɖe dzi. Okay. Yi dzi na do ha na ame eve. Mebia mebia ha ne vinye agbe nye ga. Ne sɔnye lɔlɔtɔ Lucas mebia ha ne hã. Okay. Akpe. Akpe na wo hã. Ame bubu nage ɖe me. Okay. It's time for phone in. Meɖe na yɔ ɖewo susu gblɔ babiawo. Enya ke ne bia kɔ kpe ɖe ŋu o. Hello. Hello. Ya fia ya ƒe metɔ. Okay, hold on, hold on. Míaɖe enu ya le. Yeah, hold on. Okay. Okay. Aha. 02. Hello. Ewezo, sister. Hello. Aƒemetɔ ɖe. Edɔlo. Ewezo lɔ. Bereko yɔm be Mrs. Mahama Belenkpe. Ewe nye Mahama sunɔa. Akpe Mahama sunɔ velia. Sɔnya, ele dɔwɔ papapapapa kple ŋudzewe. Okay. Wole agbagba dze paa pusupu mɔ ye me do va yi la. Fifi gbugbɔ va zrɔ mɔ dzi. Gake mi ɖe kuku no do kota yi na mi loo. Mele kuku yi o ase na o dohane dohana ame ɖeka nam gbɔ. Awo, me do gbe ɛ gbena dada Gladys. Okay. Wala me mele kɔkɔ. Me do gbe ne paa mawu ni yɔ gbɛ. Okay. Kɔsira gbe ni va ne mi akpe le Bible class loo. Awo, nye ƒe dada Gladys a. Okay, dada Gladys meka dze dɔ lɔ. Hello. Hello. Ewezo. Ewezo. Hello. Okay. Enɔba ɖo va sugbɔ wu mi ta ɖe. Hello. Hello. Efo nye Wezo. Yo, Edɔ. Ɖeviwo. Ofo nyuie. Wezo. Woyra mi gbogbo ɖe. Akpe. Mele dɔ wɔm aka ale gbegbe be Mawu kura agbugbɔ nɔ ŋusẽ yi ke mada yɔ blibo. Amen. Amen. Ɛhɛn. Amen. Ɛɛ míaƒe dukplɔla ele agbagba dzem kple míaƒe ministers-awo. Gake nu ɖeka koe le ŋuti koe nye be ame yiwo ɖu kpe ɖe mía míle ga mía. Ede be míalé ame mawo ne míaxɔ gawo ne míakɔ ku dua ɖo akpe. Ame ɖeka le asi o nata do ha ne faa. Meku xasia ɖe na nɔvinye ɖeka ɖe le nua La Paz, eyɔna be Victor. Okay. Míle tevia mese eha. Akpe. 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 Hello. Authentic Mama. Papa Fojo Fre Agbodzinshi. Nye ŋutɔ ŋutɔ alo. Leke Wezo Aigbe Tantɔ. Mesia me le to dzi mo nye fɔ keke kem. Akpe na ma o. Akpe na ma o. Yedzi. Akpe ne ame gã va ƒo ŋua alo eƒo ŋua meda akpe nɛ ŋutɔ. Okay. Gafia be ɖe se bo be wo ŋgɔme wo ŋgɔme kukplɔ ŋutsu vota ŋuti ame nye gbe me sɔ yi ta emɔ dzɔ to. Vota yi ta o mɔmɔ dzi to evɔ me ka be atia va me hã ye ma me hã va ge sɔ. Awo. Me va be ge nyi sɔ. Yeah. Ta eƒo eƒo ŋutɔ. Okay. Ke ɖo míanɔ aʋa dem ɖi mi ŋutɔ hã míawoe wɔ gbɔ nyo. Okay. Ne yina ɖe vota ɖi efiɔ mo ganɔ edɔwo ɖe anyigba tɔ no ɖe asi anyigba ŋu nɔ wo dɔ ɖe nɔ ɖo dɔwɔƒe ɖi. Okay. Ne mi katã míado go dukɔ ya me ebia me. Okay. Akpe kaka. Doga na ame ɖeka gbɔ. Gbãtɔ ne ne nye ƒome agbodzi ŋuti kple ɖe ƒomea. Okay. Wo katã woase. Yo. Akpe kaka. Hello. Hello. Okay. Yomle 0303 944 864 0303 944 864 or 020 242 0030 or 020 376 9562 020 376 9560. Atawayɔ la fama hã fa lãye kedzi ne dibi ayɔ le kwa ayɔ mɔnukpɔkpɔ le asi be naɖo susu gblɔ kpe ɖe gblɔ ma gblɔa dukɔ ƒe tsitsi koe mina mi katã miawɔe ne wòanyo 0303 944 864 or 0202 420030. Wo susu ɖe nava ne míayi wɔna dzi akpe be miele tɔa dzi le mía kpɔm. Wo míele phone in segment me kabakaba. Aƒetɔ Mike Agblevɔ ebe le mía kpɔm ebe watching live from Aflao in the Volta region. Thank you so much efo Mike Agblevɔ. Um, Aƒetɔ James Debra ele mɔ dzi kpli mí. Adzovi Delali ele mɔ dzi kpli mí. Hello. Zame va fia lo. Aƒemetɔwo. Dɔ miawoe le dɔ dzi. Meɖe yo lɔ. Ya medo gbe na mia pete. Meɖe kuku yo. Míaƒo ƒe nya ho gblɔ ɖi. So investment wɔ hea va ɖe Amonutɔ me. Amunutɔ me anyigba nyawo ŋui. No va mía gbɔ le Wɛto. Wɛto. Ee. Okay. Anyigbawo le mía si le agbledede me. Okay. Le amewo dzi no va mía gbɔ. Okay. Va xɔ míaƒe anyigbawo ne mi da agble. Okay. Agble kawo miedena le Wɛto? Oh, ebli gble. Okay. Kakadru, ebli, Okay. akɔɖu, bladzo. Okay. Oh, agble ɖe sia ɖe ƒomevi. Okay. Ee. Ta no va fuma ko woakpɔ anyigba mesigba. No va mía gbɔ. Okay. Okay. Ee. Eviawo ƒe ŋku biã fifie abrotsi kple aƒe katã ta wole nu mawo katã wɔ ko amadidi o míade atrɔ zu edu eke amewo adi ava ava kpɔ enu teƒe. Ee, mía mi le amewo di, le amewo di be no va investment wo di via mía míaƒe area me be no va mía gbɔ. Wava. Le Wɛto Wɛto. area me be. Ame ame ɖeka le asiwò gbɔ. Yo, medo gbe ne míaƒe nɔ woyɔe be Mary Yekple. Okay. Do fia ne fia ŋke. Okay. Asenausia. Akpe na wo hã. Yɔm le 020 242 0030 020 242 0030 alo 0303 944 864 0303 944 864. Ate ŋu ayɔ hã le 020 376 9562 020 376 9562. Míele dzi Aƒetɔ James Deborah ebe James Deborah ebe le mía kpɔm. Frida Saku ebe le mía kpɔm. Adɔvlo Andy ele mía ele mɔ dzi kpli mí kple bubuawo katã. Míele clear live le Authentic Mama Farm page dzi. Míele live le Top FM Online, Top FM Online on YouTube, Top Media on Facebook, Top Radio 103.1 le TikTok. Míele Siana YouTube page, Siana Facebook page. Wo katã le North America. Mía nɔvi yiwo wo katã le mɔ dzi. Ewoe zɔ aƒemetɔwo. Yeah. Ewoe zɔ aƒemetɔwo. Edɔlo. Sista ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Mi le nyuie la. Mawu ta lɔ. Me la me metso ala dzi. Ŋkɔ nye nye Beatrice Nɔgbe. Okay. Akpe míele to dzi Sista Beatrice. Okay, yi dzi. Nɔgbe. Eh, enya ke fua enya ke fua ba nu be o edze agbagba paa. Okay. Fifia fifia mía mía míabe president la ele dɔ wɔ paa. Okay. Ele dɔ wɔ ele dɔ wɔ ele dɔ wɔ. Ta mi le kafu. Okay. Na wòayi dzi awɔ dɔ nene. E e nyateƒe ne wɔ dɔ ne mi fine. Okay. Ele dɔ wɔ tse. Okay. Akpe ne kaka. Mianɔ gbedoɖa ɖe dzi eta kɔa ɖe sɔ. Mi le gbe do ɖa ɖe ta paa. Okay. Ame ɖeka le asi o. Mele kudo ga na ame ɖeka. Me me do gbe ne vinyewo. Okay. Vinyewo pete kple nɔvinyewo pete. Wo pete woase na sista akpe be miele toa dzi lo. Miwo ƒometɔwo pete. Mele yo akpe 0303 944 864 or 020 242 0030. Ana be gba network yɛ le fu ɖe ya ta anye kɔs wu mi yade Prosper ele mɔ dzi kple mi. Hello. Hello, good evening. Good evening fo wezo. Yeah, leke Edɔlɔ. Daniel, how is it? Mele ku yo bɔbɔ radio nam alo na tune na bɔbɔe alo na dzi le gbɔ mele ku. Aha, bɔbɔe na mi. Míele to dzi. Yeah. Ŋkɔwò ɖe kple afi ne yɔ tsoe. Mekpɔe nam be mɔkpɔkpɔ. Okay. Mele yɔ tso Dansuma. Okay. Efo míele to dzi. Yeah. Míaƒe dukplɔla ele dɔ wɔm. Ke boŋ mía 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 ame yiwo nye eŋutinɔlawo aɖi be ɖekawɔwɔ kple nugɔmesese nenɔ mía si ne mído gbe ɖa ɖe ta be wòate ŋu tutu dɔa yi ŋgɔ nyuie na mí. Okay. Anyigba nya hã, míele anyigba nenye be eva abe anyigba amewo le anyigba dzi hã, ana ne míanya. Akpa kalaƒe wo ne le mietso. Ah, okay. Enye ŋutɔ metso Volta Region dodo Amanfro. Ah, Amanfro. Okay. Ɖoɖo amanso. Okay. Ta nenye be anyigba nya. Okay. Le anyigba le afi ma ne woate wɔ investment. Okay. Ne fi ma ne develop na youth awo hã ne woakpɔ dɔ woawɔ. Akpe ame ɖeka le asiwò do hã ne. Eye meku eha ne yina evinye le tɔ na. Okay. Le ɖoɖo amanso. Okay. Le ɖoɖo amanso. Okay. Akpe. Medrɔ gbogbo. Okay. Hello, aƒemetɔ. This one. Which one? Hello. Okay. Meɖe kuku akpe be le tsoa dzi maxɔ last caller ko ne ma ne makɔ segment ya wo nu ne doc na awo nu na mi le akpa ma ne ma yi wɔna dzi. Sister Seraphine Atsɔribɔ Atsɔribɔ ele mɔ dzi. Sister akpe be le mɔ dzi kple mi Yada Prosper efo ewoe zɔlɔ miawoe le edɔ dzi. Mi katã me yiwo katã le mia kpɔm le Authentic Mama fan page dzi míeda akpe tɔxɛ ɖe na mi. Sister Rita Kɔnama Kɔnama nene mekpɔe ma. Sister Edem Rita Kɔnama Kɔnama Edem Agbe Madu eya hã le mɔ dzi. Osɔfo kple Authentic Mama Hello. fia na o. Hello. Hello. Meɖe kuwoe zɔ. Yo, mɔzɔ ɖe mia ŋu. Top Radio tɔwo miawo katã mi fɔ. Mawu ta mi fɔ nyuie. Meɖe ku Awo. me kae le nu ƒo na mi kple afi ka ne le yɔ tsoe. Meɖe kuku nukɔ nye nye Richard mɔyɔyɔm tso Ɔdɔkɔ. Ɔdɔkɔ. Fo Richard mi le to dzi na o. Magblɔ be egba nye zi gbãtɔ yi ke mese miaƒe program a. I see. Ta ye meɖo te mekpɔ be nu ɖe sia ɖe le fine. Thank you Ye so ale yi ke wònye míawo eƒawo míaƒe degbe mi ƒo program ya wɔm anye yi ke do dzidzɔ na nye ɖeka le gbegbe. Akpe. Ta medzi be magblɔ na mi be ayi ko. Yeah, ye. Ye zi ale yi ke wònye be edɔ ya yi wɔm nèle wòhe etsi alo nuɖuɖu hem vɛ akplɔ dzi na woa, ma edzo bena tanka na alé me ɖe asi sesĩe kple susu be míawo míaƒe degbea nade afi ɖe sia ɖe ta ewoe le dɔ dzi Mawu na yra wo gbogbo ɖe. Amen. Mana na nye be program ya ele Top Radio eƒe 20.5 sɔŋ ya le afi ta no to dzi mími ɖa sia mími ɖa tso ga 3 fia yi me koa ase mia ŋkɔ hã. Akpe. Akpe na wo hã. Do hã na lɔlɔ̃tɔ eve na hafi na ɖe asi le mia ŋu. Yo medo alo mabia hã na nye ƒe evelia ɖeka tso tema ŋkɔe nye Don Biggie. Okay. Aha, tamaɖo ne nye modzaka meyina ɖe gbɔ mi ɖina tsa. Aha. Okay. Ta vevelia gayina míaƒe friends ɖeka eŋkɔe nye Arnold. Okay. Aha. Okay. Meɖe ku na na wo katã woanya be mími ɖa gbe ɖe sia ɖe ga 5 le fia yi me koa woaɖo to Top Radio sia. Yo, wo katã wose ge. Okay. Yo, Okay, míawo bye le bye. dɔ dzi. Meɖe ku yo. Yo, Okay. okay. Bye. Yo nɔvi toɖolawo wobe vivi mevɔna le agɔ ŋu hafi woda asi le ŋu o. Eya ta makɔ segment ya se ɖe afi ayi dzi kple another segment gake Reverend Doctor Wɔlanyo Mensa, economist and lecturer, ele mía dome eyae le kpekpe ɖe mía ŋu le nuwo me ɖe na mí tsitotsito le mía ŋutɔ mía degbe me. Tɔgbui aʋa kalẽ ele mɔ dzi kple mí. Tɔgbe me menyi ba na o, medo fia yi na o akpe be le mɔ dzi kple mí. Tɔgbe aʋa kalẽ akpe na o kekaka. Ebe thanks, thank you, my one and only Doctor Wɔlanyo Mensa. Okay, tɔgbui mí salute o hã. Miawoe le mía kpɔm akpe na mi kakaka. Aƒetɔ Stephen Aduyɔ ebe I am enjoying it. Oh, okay. Thank you so much. Jeffrey Gate Janja ebe blessing authentic mama. Osugbɔ mi katã akpe na mi. Míele kple live le Authentic Mama fan page on Facebook. Míele live le Siana YouTube page on YouTube and also Siana Facebook page on Facebook. Míele live le Top Media on Facebook. Top Media ekenye kanye Top FM online on YouTube. Top Radio 103.1 le TikTok le bubuawo katã. Thank you so much for your time. Doc, esenyawo katã edzidzɔ amewo. Ee, Agbledenyawo ŋutsua abe leke míese makɔ wu nu kpe ɖe koa enye mía nɔvi yiwo nye tomatoes dzralawo asi asitsalawoa woyi Burkina Burkina Faso Faso, elabe wobe fi ma ye míexɔna mɔ kɔ vana dukɔ ya me elabe wobe tomatoes ya evivina etona nene le tu hã wotɔ nakpɔe be ele fine. Ke eku ma dzɔ unfortunately a dzɔgbevɔ̃etɔe mía nɔviwo yia woba amewo va attack woa. Eh, Ghana katã ʋuʋu vie gake miekpɔe míeka da lɔ̃ vɔa enua kava yi ko Ghana ya ne ne nua nya dzɔ mi nya do aƒa alo do wli ko evɔ eva yi. Nu ka nèsu be dukplɔla ni wɔ elabe amewo va kpɔe dzesi be ŋ efia be ŋku ɖe na ʋu le Ghana. Ame aɖewo di be woawɔ one factory one district, one district one factory womete ŋu wɔe o. Ame ya hã va be yekɔ agble akokɔ ŋkitikiti kple tɔyewo kple enuwo le vava agble ƒe akpa dzi. Nu ka míawɔ? Tomatosi ehiã mí le dukɔ me ale gbegbe. Sabala kple tɔyewo. Nu ka nèsi be agble ƒe nyawo hã woalé eme ɖe asi kabakaba? Le agble ƒe akpa dzia, nàkpɔ be míaƒe anyigbawo nyo na agbledede ŋutɔ. Gake abe zi geɖea politicians wo wovivina nu me na dukɔmeviwo be ok ne meva zi dzia míawɔ ayi míawɔ ayi ta dukɔmeviwo ŋutɔ meva nya be la they have a role to play o. Ta ame sia ame bui be ok ne party le kɔ da ɖe ne nya ɖu dzi koa ke ye vo. Vɔ wo ŋutɔ ke le woƒe viwo ƒe school fe he ge. Wo ŋutɔ ke koe axe woƒe rent kple nu sia nu. Aha ta government ya Míeyɔna na wo be social services o, eya ko dziɖuɖu ate ŋu provide abe lɔrimɔ kple hospital, school kple tiawo. Nu mamlɛwo katã wòe ŋutɔ ya awɔ ɖoɖo ɖe woƒe agbe ŋu. Gake ne èkpɔ Volta ƒe anyigbawoa, wonyo na agbledede vovovowo. Eye abe one of the biggest um, farms wo tse gbɔ Volta. Ameawo le ready wova for mobilizations for feasibility works xoxo tso India. Atike yiwo katã mi nɔ gblɔ be Chinese tea kple tea mawo katã wode woava da agble ŋutɔ le Ghana. Ye wobe traditional herbal medicine. Woawɔ nu ma katã le Ghana. Luckily for us, agble woava de hã woade le ʋenyigba dzi. Amonutoa me. Amonutoa me. Eta in fact edze be mía eviawoa míanɔ ready. Fifia míanɔ ready. Míanɔ ready. Ne wòhiã be míyi aƒe ko míayi aƒe. Mí katã míle dzodzo ge. Abe opportunity siawo gbɔa ne ele Elolo. kple tiɔa wò ŋutɔ koe anɔ fu kpem ɖe ayame. I see. Aha ta agri business kple agro processing amewo anɔ agble de ye woatu factory wo tse amewo tse woanɔ nu mawo process yi. Hafi pharmaceutical companies geɖewo eɖewo le Ghana, eɖewo tsɛ le US kpakple India tso ga va. Ye woawo tse they are going to pharmaceutical products. Oh, okay. Aha, be atike yiwo katã zãm mi lea, womaganɔ import o. Woanɔ wɔ. Woanɔ wɔ le Ghana. Mekpɔ be ŋutsua president hã ƒo nu tso nu ma ɖe ŋu. Ye geɖe, agble geɖe woade akɔ wɔ nu ma hã, woawɔe le Amonutoa me. Hey, wow. Ta nuwo le edzi ge zã ta mabia tso ʋewo mía ʋewo si be míatrɔ yi ɖe aƒe kaba. Woanɔ dzadzraɖo me ne yeyea de koa. Abe ʋewo yiwo le abrotsi hã wole gbɔgbɔm. Ame yiwo le Ghana hã geɖewo le dzadzraɖo. Be mía ame yiwo nye ame tsitsia geɖewoa, wo koe wɔ alɔgblɔdɔ. Ame ɖewo, ame ɖewo ɖewo woha property le gɛ le afia zã ta womeka tsia dzi ɖe aƒe ƒe nya ɖeke ŋu o. Gake abe the youth ɔ fifia la, ŋku va ʋu na wo. Ŋku va ʋu na mí. Aƒe koe nye aƒe. Aha, ta eya ta mele gblɔ be ame yiwo katã le mía ŋkɔ sem maa, wofeel be potential nane le woa develop le yewoƒe area kple etiawo katã. Ne wona authentic Míanya. mama nanya, kpoa we take it from there. Abe nuwo le vava ge zã, edɔ le vava ge, we want to create 3 million jobs le Amonutoa me. Kaka kɔ yi ɖe wòti. No wonder míaƒe dukplɔla kura le kpɔ dzesi be Accra va le very choke now. Traffic kple nyawo kple tɔ ta edi be míakɔ capital tso fi ya kakɔ yi edu bubu me. Míele kɔ yi ɖe Pram Pram. Accra yɔe be Accra Plains. Enye Sege. Sege. Area Afra. Aha, woyɔ fi ŋutɔ be Accra, Accra Plains. Plains. Oh, okay. Aha. Ta na be nane gbɔdzɔdzɔ ge. Nane gbɔdzɔdzɔ ge. Enye be woatu airport yeye. Wole airport yeye tu ge. Yeye tu ge. Ne wotui va, wogagbɔ harbour yeye hã tu ge. Ne wotui nenema, wole mɔ yeye ɖe ge. Akɔ va join Dzuapo. I see. Aha, ta emɔ ma ya na be Burkina Faso, Mali, Niger kple tiwo katã woakɔ ƒe agbawo straight. Anɔ mía gbɔ to. Ee, anɔ mía gbɔ to. Edɔgbaƒe. Ta abe xɔxɔe, kpando, dambaye kple tiwo katã manye atrɔ zu commercial even Kumasi kura mava o. Nye le gblɔ na mi. I see. Aha, ta nu yiwo katã nye ɖoɖo wònye míewɔ. Ame sia ame dze be ame sia ame dze eta ɖo ɖe aƒe la ƒo. I see. Ne xɔ mele asiwò ko dze agba na wò Ekpɔea, avia ɖe ɖe aƒe. ame yiwo exɔ vivi yiwo le mía si, wogblẽ drɛ wòzu eh, nu ka afi kple tɔwo ƒe xɔ, wole wole fi tu xɔ gãgãwo. Gakea, a time is coming be ehiã be nàyi aƒe ne yi aƒea. Railway line hã, Wɔ be. keteke mɔ hã, woatsɔe tso eh, Pakadam fifia, Eh. enye Apegusu area, Apegusu ƒe woatsɔe tso area. afi ma kɔe ɖe Ho. Wow. Woatsɔe tso Ho zã kɔe ɖe Xɔxɔe. Tso Kɔ ya Xɔxɔe Frank akɔe Plains kɔ ɖe- woyi. eh, kɔ North. ɖe North ɖaa. Ta eh, mi force government hã be woawɔ bridge ɖe Dambaye. Okay. River Volta River dzi. Volta dzi. Ta Mese kaka va yi. kaka ƒeƒe ya ne dze gɔmea, woadze that project gɔme. Kaka Bridge. ƒeƒe ne wu nua, woadze that project gɔme. Wow. Eye within 3 to 4 years koa, eya hã le completed. Oh, Eya le completed koa, ke nava Eastern Corridor Road a, nu ɖeka le ŋua is ECOWAS Road. Yes, Ta ECOWAS Eastern Road. Corridor Road a, Spira menɔna dzi o. Ta eyi ko míele. Oh. Within one hour la. Ekeke vɔ. Authentic Mama, the 103.1 FM. Eya wogblɔ be mise ɖa. Diekpɔ Top Radio va Kaka kɔ kɔ yi ɖe. ɖe Ghana, kaka kɔ yi ɖe Burkina Faso, kaka kɔ yi ɖe Mali kple Niger katã. ECOWAS a, ele mɔ ɖem to Volta, Volta tɔ ƒe anyigba dzi. Enye Eastern Corridor Road a, aha, ye nye for road ke ayi ɖe Burkina Faso kple Mali kple Niger katã. Míagbɔ Togo gbɔ. Míagbɔ Togo gbɔ. O aƒetɔwo, míatɔ amenutsɔmetɔ edzideƒo gã yawo ke míesea nyateƒe wonya le dɔ wɔ Volta Development Forum tɔwo hã mele wo kpɔ le nua dzi mele page. In fact, menye be aleke mí amenutsɔmetɔ ƒe ŋku biã ye mawo ɖi míekpɔ teƒe teƒe yiwo le government wo me hã míavi yiwo le abrotsi kple tɔwo le gbɔgbɔ wole nu ƒo kple yevowo tɔgbe aƒe ɖe kple tɔwo míele kpɔkpɔ a ne mawo na ɖi nu yiwo katã emi egea míagblẽ ɖi adzo yi aƒe. Míegbɔna Amedzɔƒe hã redevelop. For tourism. Yes, and it will be the biggest tourist site in the whole of West Africa. Mi dzra ɖo mi aƒe ele ma va dze nye ƒe xɔ tu kabakabakaba le aƒe ne ma ne kɔ na amewo tso peki kɔ yi ho ya meɖo didi o. Nɔvi tso ɖo la vavawo ga 7 miniti 23 wobe ne eʋua le vivivi alo le sɔsɔ hã zɔ le dɔdɔ kɔƒeawo eya ta mía akɔ egbetɔ ase ɖe afi dɔk míeda akpe ɖe wo vava ŋuti ale gbegbe elabe ekɔnume wòyetɔ ekpɔe be nyawo sɔŋ li eya ta mekatsi o nakatrɔ gbɔ nesia mekatsi na mi o ne nakatrɔ gbɔ ne amewo le nya me se le kɔ nakpɔ be dzideƒo tɔxɛ anɔ mía viwo si woanya be womebu o ne aƒe ame sia ame nadze ŋku ɖo ɖe aƒe ŋu anɔ aƒe dzra ɖo koa ne míawɔe ne wòanya kpɔ wòanyo dɔk akpe na wo kakaka enya ka ne bi akɔ wu nu na toɖolawo katã vevietɔ mía nɔvi amenutsɔmetɔwo dzideƒo. Well, nye ƒe enya na eʋedukɔ koe nye ba koklo xɔ mekplɔ na koklo. Ya eʋenyigba hã míenɔ kluvi nyenye me teƒe didi. Ta fifia enu nyuiwo va, enya nyuiwo va. Míle nuwo kɔ yi ɖe eʋenyigbawo dzi. Ta ame sia ame naɖo ta aƒe. Me ɖeke megatsɔ susu blema susu ma be o wole amewo wu Woawu kpakple o. tio ao nu ma ɖeke meka le ʋenyigba dzi fifi o. Efiawo kple dumegãwo katã le ɣli do gbe sia gbe be dumeviwo neva tu- Development. neva tu xɔ. Eye ne le ege edidi akpa me tu xɔ ɖe aƒe la, Voice. nava kpɔ be ava tsi megbe. Etsi megbe. Ata ne family house li adzagba nava renovate it quickly. I see. Because fifia ebenyigba dzi katã exɔ ɖe sia ɖe le asi xɔ. Amewo va le hayi abe ke mi hayi xɔ le ge. Le ge wotsi woatra va mía gbɔ. Ta ame sia ame ne na wa dzadzraɖo tɔxɛ. Ta Ame ƒe ɖeke ŋu. ame ɖeke meka wòalɔ gblɔ dɔ o. Elabe fifia ebenyigba dzia enu nyuiwo gbɔ zã. Tɔtrɔ le vava ge. Tɔtrɔ gbɔ zã. Kra even airport ya mi wotua wokagbɔ expansion wɔ abe times three. Eye fi ma woava train pilot wo bete le West Africa fi ma woava de school le. Kple nu enuwo gbɔ zã. Ta abe Adaklu Mountains bete woagbɔ ava atrɔ asi le Atrɔ asi le teƒewo. ŋu. Aha. Anɔ yevuwo kɔ va fi mi Mafi tourism area nu yiwo. kemetɔ bete. Míaƒe nu Aha. wow. Wogbɔna Ebli roundabout. Falls kple tɔ yiwo katã. Wogbɔna roundabout gã ɖe wɔ ɖe Akatsi ga. It will be one of the biggest. Akatsi is also going to be one of the inspiring cities. Cities. Míatɔ mi na ma anyigba le Akatsi area. Woɖo ɖi o. Efo agbodzi eh mia ya aƒe nɔ aƒe la ƒoa na nɔ teƒe dzi na sia megbɔna mia gbɔ ne mie katã miawɔe mianɔ mia nɔewo ŋu koa eh ne wòanya kpɔ ne wòavivi ne dukɔ me nanya nɔ ene kpɔ ga nye hã mekpɔ ga wo hã nekpɔ ga vi emi míele comfortable ame ɖeke ma bu susu vɔ̃ ɖe nɔvia ŋu eya ta amonutɔmetɔ susu vɔ̃ bulawo kafra lɔ ɖe sia ɖe na ɖe asi ŋgɔyiyi ƒe nya ye va emegbetsitsi ɖeke mekali o gbeɖetɔwoe nɔ amewu kple tɔ yiwo ne wɔ amie ɖe nu ka nakpɔ ayi wo hã naku efifia mina míaƒo ƒu ne míalɔ̃ mía nɔewo ne míatu amonutɔme ɖo Unnecessary politics mi aɖe asi le ŋuti. Eh, ne le NPP o ne le NDC o ne le CPP o ne ne nya tsɔ amonutɔme ko development nya gblɔ le mekpɔe si gbe ŋutsɔ míenɔ kpɔ le platform be mema tafe ke ne le o Eh, fifia focus nye be amonutɔme ƒe ŋgɔyiyi eya ta ne ka le A o ne ka le B o ne le C o amonutɔme ƒe ŋgɔyiyi ɖekawɔwɔ ma eya dzi le doc Wɔlanyo Reverend Doctor Wɔlanyo Mensa economist lecturer thank you so so much eva an impact wònyakpɔ ye ame sia ame hã kpɔ dzidzɔ tso ŋuti o mawu ne yra o akeke mi ɖe dzi ŋgɔnɔlawo amonutɔme ƒe ŋgɔnɔlawo mi yi dzi miawɔ dɔ ne miawo hã miakpɔ gbɔɖeme ne miava aƒe elabe ne mieva aƒea womaka ha yi xɔ miawo hã miava nɔ miaƒe me egama atsi miaƒe kotoku me miaviwo hã woakpɔ dzidzɔ akpe na wo kakaka dɔ ana lɔlɔtɔ etɔ̃ hafi meɖe asi le ŋu. Nye ƒe church tɔ Christ White House Chapel. Church tɔ katã medo gbe na wo. Eye nye ƒe dɔwɔlawo, nye ƒe sukuviwo le Wisconsin University. Míade Botoku. Wisconsin. Ah, tso Botokutɔ. Botokua? Ee. Oh, okay. Botokutɔ katã medo gbe na wo. Ziavitɔwo hã ŋutsu abe woɖi woƒe fiagã, tɔgbegã Kweku Ayim. Eye abe Ziavi. Amegã chief of staffs wo katã nɔ around. Ta medo gbe na ziavitɔwo katã hã Ziavi. be tɔgbe aƒe de nyemeŋlɔ be o. Dr. Johnson Esiama, Dr. Prince Kofi Kludjeson, Dr. Kludjeson. Chris Kpoda, Justice Isaac Dose, wo katã wo katã le mía míaƒe Mía ŋkɔ kɔse. se. Ta mi do ha na wo katã. Dr. Kludjeson kple tɔwo medo gbe na mi medo gbe na mi akpe miawoe le dɔ dzi. Mawu ne dza tsi ɖe mia dzi ŋgɔnɔlawo elabe mía nɔvi nɔvi yiwo tɔwo yiwo va yia womede amonutɔme dzi ewɔe be míetsi megbe gake fifia miame yiwo emiekpɔe dzesi be ao wòma wòma ku vɔ ava regret o miekɔ asi kɔ le kpekpe be miawɔea Mawu na adza tsi ɖe mia dzi awɔe be nuwo nanyo susu naɖa mianɔ agbe didi afia mi mɔ kafra ne yeyea ba de aƒe ne mia katã miakpɔe be miewɔ dɔ akpe na mi miawoe le dɔ dzi ewɔe va wɔ dɔ hã doc. Akpe na miawo hã. Oh. Akpe na wo ŋutɔ hã. Amen. You are doing dɔ yi ne wana ke Mawu dza koe ahefe na wo. Amen. Gake mi le ready. We will also project you. Thank and, you. We want to see you becoming a great leader. Thank you. Not only in Ghana, but beyond the borders of Ghana. Yeah, beyond. And to empower the women. Mia carry nyɔnuwo ƒete mía ƒete mianɔ ne ŋutsu mi le yi ko mía hã míele mia yɔ me. Nenema. Aha, elabe without us a womate ŋu anɔe o. Miawo hã without you people míawo hã womate ŋu anɔe o. Ya ta mi nɔ ŋusẽ dom mía nyɔnuwo hã ne míawo hã mía awɔe ne mi katã wòanya kpɔ. Domedefɔ ya menya fɔ vɔ. Awo. Ne ɖo ŋku hama dzi etsɔ va yia Ghana xɔ 69 years Independence Day míewɔe le Jubilee House dukplɔla kple eƒe amekpekpewo wonɔ very colourful ceremony it was so beautiful ye míele project míaƒe made in Ghana fugu kple tɔyiwo kente kple tɔwo ya next week a Ghana month ya mamawo woanɔ program ya dzi mako mama ɖewo tɔgbe ɖewo ava program dzi because we are still in the Ghana month míaƒo nu tso dekɔnuwo ŋuti aleke míawɔe míaƒe dekɔnuwoa mabu o kple tɔwoa next week meka miss this show le wɔma nana nya ke magblɔ be eha ke míadzi eɖo ŋku hama dzia miade nyigba lɔlɔ la enu nye woaƒo asia mia tɔgbewo tsɔ woƒe agbegblẽ ta xɔe na mi eɖɔ nye kpli wo hã dzi be miawɔ miatɔ sinu nu veve na nya dzi ɖoɖo kplɔ me ɖokuitɔ didi blo miazɔli kple miaƒe ale gbegbe denyigba onyonyo denyigba Wogbegblẽ ale si míele ko. sigbe ke mianɔ tse eha ya enye patriotic song míaƒe mía ŋutɔ tso Peki tɔgbe Ephraim Amu Dr. Ephraim Amu ekpa eye eha ya mabu ɖe wotrɔe ɖe blugbe kple tɔ gakea míatɔ ko míatɔ ye mabu. Ne ne kpɔ ene gathering, social gathering gãgãwo le Ghana, vevietɔ polisiwo, soja, security forces ya, míaƒe ʋu dehawo yiwo kɔ wɔna wobo nuziwo. Etsɔ hã mekpɔ be wozã ʋegbe ƒe hawo wònyakpɔ polisiwo, soldiers-wo enyakpɔ. Ta enuwo le mía si xɔasi. Amonutɔmetɔwo, we need to be proud be míetsɔ amonutɔme ne míakpe ɖe mía nɔewo ŋua. Fifia kura tse gblɔ le eʋe ŋkɔ tsɔ zɔ. Yes. Because Nice. eʋe ŋkɔ la ŋusẽ le eme. Ŋusẽ le eme. Eya ta ame yiwo le vidziwo mele ʋe ŋkɔ tsɔ na wo viwo la, wole nu wɔm ɖeviawo. Gbe ɖeka gba ne woɖo ko eya ŋutɔ woafa avi woanya. Ɖɔkta, akpe kakaka. Akpe, Ewɔe akpe wònya na kpɔ. wò hã. Mawu ne yra. Ne yra wò hã. Adze tsi ɖe dzi. Amen. Míatɔ mi se ɖa. Yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akeke, akeke. Yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe.